Hallo. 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 Woo! Qangaatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naarsoq. Hallo. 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 Anna, Anna. Aamma Louis. Aamma Itsi. Aamma Siki. Hallo. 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 Give me five. Nalunngilisiuk politiit angallateqartut. Aamma, ila angallateqarneq politiit, taava sungiusartarput. Arlaannik immaqa soorlu ajutoortoqassagaluarpat qanoq iliorsinnaanerlutik sungiusartarput. Ullumikkullu politiit angallataanik ilaalluta. Politiit imaluunniit aamma sakkutooqarfik sungiusartut alakkassavagut. Ilaa pissanganaq qaaniaritsi. Takusiuk politiit angallataat. Tappisa moorsaarsinniaraq soorlu. Uteriartipallaarlugu. Uteriartaqattaarlugu. Misiliarusaarlugu pinnguarisinnaavarput. Uangaluusoq marsortoq, ja. Qanormaa, sikoqarnersoq. Marsortarpisi aamma sikoqarnersoq? Nasittumik taasarparput. Nasittoq. Nasittuungalu uangasoq. Kuisseqariataarnaqaaq, umiatsiaqaaq, aamma sikoq, aamma suna? Orpigakkut tamakkua, aamma imaannissinnaa. Marsorpakka. Aa. Taava uaniittoq, nagikasiuni sinuussiorsiortuusarpoq. Naalaga aquttorluaniinnerusarpoq. Ulluinnarni taava nasittoqarpugut inuttama. Taava tassa nasittuusarpoq. Soorlu ilaannikkut oqarniarlugu puisaakimmat taamaattarpisi. Suu. Tassa soorlu uaniittoq uku nakkutiuannaavittarput. Nakkutiuarpoq. Ingerlaaraat ilaanni. Tallimaasinaannguarput aamma qarlila. Minutsit tallimat qulit annerpaamik. Takananiissinnaavoq. Tassa inoqartuaannavittarpoq, tamatigut. Aamma una ikumatissinnaasarparput soorlu. Toquvugut imaluunniit arlaannik suguttu. Uninngaannaluunniit minutsit marluunarpoq minut ingerlanerani alarmilissaaq. Pannartorujussuusarput ikumatillugu. Taava uninngaannarutta alarmissaaq. Den hedder 54 grader 27 nord og 0,51 grader 34 vest. 054 27 og 051 34 vest. Det er modtaget. Og det, vi søger efter, det er tre jægere, som er gået i land en lille smule syd for den position, hvor pokerjollen er blevet fundet. Der kommer yderligere informationer på mail fra Arktisk Kommando. De er ved at stykke både mail og signal sammen. Det her, det var bare for at få os i området så hurtigt som muligt. Det er modtaget. Og vi stimer også op mod positionen og afventer yderligere information og påbegynder eftersøgning. Det er perfekt. Er det der, hvor han, til den position? Ja. Okay. Aqutsisut naalaganngortarput taava soorlu uani. Aana Mikkelsenip ujaasinit aqussavaa. Taava suliakkersuisugaatigut tamatta assigiinngitsunik. Imaassinnaavoq kumukkujoqqusaasut imaassinnaavoq. Tassa aatsaannguaq tusaasamissaarsimapput oqaatsikkut sakkutuut immikkut oqaloqqipput. Tassa pisuusaartitsivugut massakkut tassa sungiusarput, sungiusarnerinnaavoq. Angitinngooq pingasut piniartut, immaqa tuttunniarsimasut asiligooq. Ujaamineq nualanneq. Immaqa ingerlaarsimasut. Kisianni kalaaliutigissartik utaqqissaarput. Der er blevet fundet en hvid pokerjolle, som tilhører tre fangere, som er taget en tur til Nordlandet på jagt. Og den er fundet tom, og der vi skal opad, der får vi en position her, der hedder 64 grader nord. Nej, 64 grader 27 nord. 051 grader 34 vest. Og i den position vil jeg gerne have, I nu sejler op imod så hurtigt I kan. Skidt. Modtaget fra 86. Det er godt, Sisek og Sisek 4, og inden I når derop, der er et godt stykke derop, så skal I nok få nogle flere, få tildelt en opgave, inden I når til området. Skidt. Tassa massakkut annaasiniaajartornissannut piareerpunga. Erniinnannguaq gummibåderluta illuaqqat maaniittut kasuttoqattaarfigissavagut, taakkua ujakkagut ima tassaniinnialeqimmata taakku kasuttorluta. Gummibådimik ingerlalluta immaqa sukkasuupilussuarmik ingerlassaagut, naluara, kisianni una Sisek kigaallappat gummibåd aqqassavaat, taava uagut aqqassaagut. Pissangangaarama haatukusiu. Ukua atas. Isukkaaraq katangajattarpakka. Taava tassa ila. Piniartummaakkua, taakkua piniariartut angutit pingasut ujarpagut. Kisianni ilumuunngilaq, sungiusartugununa. Taava tassa Gummibrud aqqariarpat illuaqqanut kasuttoqattaartussaq. Kisianni nalulaarpoq qanittusoq. Sukkatigissanerluta neriuppunga sukkavallaassanersoq. Uanga iluamik arpassinnaaginnama taava kasuttoqattaartussaq kisianni. Ilissi ajoraluartumik inissaqanngitsoorpusi kasuttoqattaariartilerutta, kisianni eqqarsarpunga immaqa ungasianinngaanniit filmiliulaarumaarpusi. Filmiliulaarumaarpoq. Ja, ilaa pissanganaq. Piareersarpaa Gummibrud. Soormitaava illuaqqaniikkatta. Taava kisianni taakaniikkatta. Illuaqqat kasuttoqattaariartoratta. Taakaniisut illuaqqat kasuttoqattaariartoratta. Taava kisianni inoqannginnami. Taava oqarfigitipput kallertilluta. Inunnut pikannassaartoqarpoq halv time, kom pojorsaasi. Taava sukkaannaq kom pojorta. Ikunngaratta. Taava oqarpoq. Tassaniinngooq inunnik nassaartoqarsimasoq pingasut. Taakku kisianni ilumuunngilaq kisianni pisuusaartitsisut taakku pingasut. Taava oqarfigiteqqiassarput. Naammassivugut sungiusarneq naammassivoq utertariaannaavusi taava massakkut. Qaqeriikkatappa. Tassa nuannilleq qiianalaaq nuann. Imaallaammi soorlu ilikkarpara qanittut ujaasisoqartarnersoq. Kompa takilaarniarsiuk. Uanga uku atikka peeriartulerpakka. Aversi iluanni katannikuugama. Hallo. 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 Kaannuummi uteqqippugut. Annaassiniartuusaareerluta. Kisianni takusaqanngilagut, kisianni allat sakkutuut, politiit angerlataat allat takusaqarput iluatsitsillutillu. Kisianni misigisassarsiorpugut imaallaat gummibådimik angalasarniarlutalu. Nuanninaavillugu massakkut Nuummi uteqqittalerpugut. Neriuppugut ilissi aamma politiit angerlataannik angalanera nuannersoq arlaannik ilikkagaqarfigisimassagissi. Imaallaammi paasisarput politiit angerlataat aamma sulerisinnaasarnersut. Meeqqat, bye. Hallo. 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 Hallo.